Welcome. Tikupatsilani Mabodza 10. Mabodza 10. Omwe Dr. Lazarus Chakwera adawanamiza Amalawi. Akuchoka paka mabawo. Anyway, ndekuti ngati pali bodza lina lake limene mukuona zoti si bodza anachitadi ndekuti munena nokha kuti yayi chakuticho anapanga. Tufuna kuti zipatala zimene zilipo panopa mwachitsanzo chipatala cha Domas chikhale district hospital. Tifuna 1 million jobs for the youth. Chaka choyamba tili mu office ine ndachilima tagwirizana mene pano komanso tidzakhazikitsa ma fertilizer manufacturing companies mafactory konkuno ndezi dzatsikira zimenezi. Chipatala cha Central Hospital tiwonjezerenso mabedi kumeneko kuti akwanire 500 chifukwa chikutumikira anthu ambirimbiri, koma ma health centers iwo tionetsetse kuti amwazika mzomba yonse zikhale zinthu zothandizira za umoyo mmenemonso mankhwala azipezeka. Tifuna ma health centers atsopano 5 kuti chiwerengero chichoke pa 20 chifike pa 25. Na oposa 250,000 amene ali ku primary mboma lino la Zomba. Ndiye timanga sukulu zatsopano komanso kuonetsetsa mwana asaphunzire pa tsinde pa mtengo. Iyayi imeneyo ni nkhani yakale, tifuna tikonze zimenezi. Komanso kuti sukulu zonse zikhale ndi madeski zikhalenso ndi makompyuta. Kuchanko yembekezani ndikubweretsa 10-story hostel kumeneko. Sitifunanso kuti anthu asowe kokhala amene amayitanitsa fetereza ku Malawi kuno timamdziwa. Timadziwanso landed cost ya fetereza obwera kuno. Zimene timachita kunoku nkuononga anthu akuno kumidzi. Mukamba ife tikunena kuti fetereza titsitsa mtengo 4,000 nkanthu, tikunena zoonadi zimenezo zichitika. Tufuna kuti zipatala zimene zilipo panopa mwachitsanzo chipatala cha Domas chikhale district hospital, ndipo chipatala cha Central Hospital tiwonjezerenso mabedi kumeneko kuti akwanire 500 chifukwa chikutumikira anthu ambirimbiri, koma ma health centers iwo tionetsetse kuti amwazika mzomba yonse zikhale zinthu zothandizira za umoyo mmenemonso mankhwala azipezeka. Tufuna kuti zipatala zimene zilipo panopa mwachitsanzo chipatala cha Domas chikhale district hospital, ndipo chipatala cha Central Hospital tiwonjezerenso mabedi kumeneko kuti akwanire 500 chifukwa chikutumikira anthu ambirimbiri, koma ma health centers iwo tionetsetse kuti amwazika mzomba yonse zikhale zinthu zothandizira za umoyo mmenemonso mankhwala azipezeka. Tifuna kuti pakhale adimaki yatsopano kulikonseko, kuja kwa Malemya, kwa Kuntumanje, kuno kwa Mlumbe, kuti tichulukitse maadimakiwa kuchoka pa 62 kufika pa 80. Zimenezo zitanthauza kuti Amalawi atumikiridwe mokwanira chifukwa adimaki imene tiyikhazikitsa ife isiyana nizi zilipozi za masanjezi.